Alright, tikulandireni ku presentation inaso yopitiriza nkhani yofotokozera Philadelphia kuti Mulungu achita motani kuti akhristu akafike pachamba Philadelphia. So last week timaona za uthenga umene utifotokozera izizi tili kuninasongole, right? So wiki ino mafuna tonenso uthenga wina umene ulumikiza kwambiri nkhani yomweyi umene uli uthenga wa anamwali 10. Okay, so anamwali 10 aulumikiza naso kwambiri ndi uthenga wa tili kuninasongole. Fadi Yesu anafotokoza ma uthenga angapo amene akonesa amene Mulungu adachitire makamaka ku ufumu wake, right? Pamene viwa mapera nthawi. So mu lesson yathu lero tikuona ndithu za anamwali angati anamwali 10. So next week tizakamba za ukwati wa mwana wankhosa, right? So next week tizafotokoza kwambiri za ukwati wa mwana wankhosa kupitiriza so kuonjezera pati pomwemba kuti tifotokozerene tivisisane tisanambe kulowa kuti mu chapter 4 verse chapter 4 ndi 5, right? So mauthenga awa akulumizana kwambiri ndi ufumu wa Mulungu umene titaona last week kuti tikamakamba za ufumu tikamba za mpingo, tikamamba za mpingo tikamba za thupi la Yesu Kristu. Alright, so tiseke maso kuti tipemphere. Ambuye fathokozana padera ife chisomo chimene mwatipasa. We praise you, we thank you, O Lord. Mukhale nafe pamene tipanga maphunziro athuwa ndi kumemeza onse amene afunika join alikhale nafe. Ndimo kesi ndo onse amene ataone later on muzina Yesu Kristu emphera. Amen. Okay, so ngobanga share screen yanga right, ndikukhulupirira mukuiona ikuoneka ngati okay. Alright. Okay, so phunziro lathu ndi anamwali 10 ndi chiseko cha moyo. Okay, so phunziro ili ndilopambana kwambiri ifena likutionesera kwathunthu zimene zili chani zili nkudza, right? So mafanizo awa Yesu Kristu anafotokoza okhudza ufumu wake, right? So tikamapita pa chapter 4 verse 10 amatoza futano tonani chadza chipulumutso ndi ufumu wa Mulungu, right? Ni mphamvu. Okay, so tikamakamba za chipulumutso ndi tikulandira Yesu Kristu ndi tikulandira siyana ufumu zotazona phunzira last time, so sindilowa kuso ababa, right? Kumano phunzira lathu lero anamwali 10 ndi chiseko cha moyo. So ndiwe mphatino mutiwerengere Mateyu chapter 25 verse 1 mpaka 7. Verse 1. Pomwepo ufumu wakumwamba udzafanizidwa ndi anamwali 10 amene anatenga nyali zawo natuluka kukakumana ndi mkwati. Ndipo asanu a iwo anali opusa ndi asanu anali ochenjera. Pakuti opusawo amene anatenga nyali zawo sanazitengeranso mafuta, koma anzeruwo anatenga mafuta kupangana pamodzi ndi nyali zawo. Ndipo pamene mkwati anachedwa, onsewo anawuchira nagona tulo. Koma pakati pa usiku panali kufuwula, onani mkwati, tulukani kukakumana naye. Pomwepo anauka anamwali onsewo amenewo nakonza nyali zawo. Okay, nde mutoyerengeranso Mateyu 25 verse 8 mpaka na 13 kumaliza. Verse 8. Ndipo opusa anati kwa ochenjera, tipatseneko ena amafuta anu chifukwa nyali zathu zikuzima. Koma ochenjera anayankha nati, kapena sangakwanire ife ndi inu, koma makamaka mukani kwa ogulitsa malonda mukadzigulire inu nokha. Ndipo pamene iwo anali kumuka kukagula, mkwati anafika. Ndipo okonzekawo analowa naye pamodzi mkwati, ndipo anatseka pa khomo. Koma pambuyo pake anadza anamwali enayo nati, Mbuye mutitsegulire ife. Koma iye anayankha nati, inde ine kwa inu sindikudziwani. Verse 13. Chifukwa chake dikirani, pakuti simudziwa tsiku lake kapena nthawi yake pamenepo. Chifukwa chake dikirani, pakuti simudziwa tsiku lake kapena nthawi yake. Yeah, so tiona nawo tino Yesu Kristu anafotokoza za fanizo ilili. So
tikana kumayambiriro anakamba zoti pamenepo ufumu wakumwamba udzafanizana ndi anamwali khumi. Okay, so tikamakamba za ufumu wakumwamba tinaona kale kuti ufumu wakumwamba tikukamba za chani, za mpingo wake, tikukamba za iwo amene ndi mzimu wake. So Yesu Khristu akufananiza ufumu wake kapena akufananiza mpingo wake, right, ngati anamwali khumi. Okay, so chimene akukamba Yesu apa ndi chani? So ngati mungadapangira last time ndifotokozeratu kena kuti ambozipanga buku mu Bible. Okay, so Yesu akukamba za mpingo. Yesu sakufananiza na dziko lapansi ndi mpingo ayi. Sakukamba za anthu amene asalotembenuka ayi. Apapa zimene akukamba za anthu onse, gulu la anthu onse limene zimazitcha okha okhulupirira. So Yesu apapa akukamba kwa iwo amene ali otani, ali okhulupirira. Okay, 2, onse akuti ndi ayani, ndi anamwali. Okay, onse ali ndi nyali, onse adikira kubwera kwa ndani, kwa mkwatibwi. Alright, so izi zikukamba za onse amene amazitcha okha kuti ndani, ndi akhristu. Komano fanizo likuvumbutsa chitina chinsisi choopsa chimene chonena kuti nthawi imene nthawi yakuyesa ikudza, gulu la anthu limene likutcha okha akhristu lidzagawana pakati, osati kuti okhulupirira ndi osakhulupirira ayi, koma lidzagawana pakati pa opusa ndi otani, ndi ochenjera. Okay, so gulu la chikhristu lidzagawana pawiripa, opusa ndi otani, ndi ochenjera. So last time tinaona kale kuti opusa ndi ati. Opusa ndi amene akamva mawu a Mulungu samatani, samachita. Anzeru tinaona ndi anthu amene ali ndi mzimu wakandani wa Mulungu, amene akuyenda ndi Yesu, right? So akhristu akudzagawana pawiri. So pachifukwa ichi zomwe tipange tiziwerenga mavesi ochepa kunthanoli ndikumasulira, kuwerenga ndikumasulira. So tiyambira so 1, mutawerenga Mateyu 25 verse 1 mpaka 2 ali bwanji. Pomwepo ufumu wakumwamba udzafanizidwa ndi anamwali khumi amene anatenga nyali zawo natuluka kukakumana ndi mkwati. 2, ndipo asanu a iwo anali opusa ndi asanu anali ochenjera. Yeah, so akuti ufumu wakumwamba ukufananizana ndi anamwali khumi. Okay, so tikamakamba za anamwali m'Bible, namwali amathandiza chani? Tifuna ndithu tipange search pamene baba kuti tipesese. Nimupanga mute m'bale. Okay, alright, so tikamakamba za anamwali khumi tikamba za chani? Okay, so tikapita m'Bible, namwali amayimirira, Paulo anati masula kuti namwali ndi chani. Okay, tiwerengeni 2 Korinto chapter 11 verse 1 mpaka 4. Paulo anakamba chani kuti namwali ndi chani? Tiwerengeni 2 Korinto 11 verse 1 mpaka 4. Amene angawerengera angowerengani chonde nthawi. Mwezi mutandiona pang'ono ndi chokusaya, komanso mundilole. 2, pakuti ndichita nsanje pa inu ndi nsanje ya Mulungu, pakuti ndinakupalitsani ubwenzi wa mwamuna mmodzi kuti ndidzalandire inu ngati namwali woyera mtima wa Khristu. 3, koma ndiopa kuti tena monga njoka inanyoka Eva ndi kuchenjera kwake, maganizo anu angayikidwe kusiyana nako kuona mtima ndi kuyera mtima chili kwa Khristu. 4, pakuti ngati iye wakudza alalikira Yesu wina amene ife sitinalalikira, kapena ngati mulandira mzimu wa Mzimu umene simunalandira, kapena uthenga wabwino wa Mzimu umene simunalandira, mulolana naye bwino lomwe. Oya, Vigorous, ukamawerenge nthawi zina amazayandikira maiki ndi kuzatalikira choncho, ndi mawu akamazakwera kundu zasike uzingoyika pamodzi kamayankhula. Okay, anyways, tokoza. So tikaona papa chulu akutuza ife kuti chani. Okay, Paulo akukamba zonena kuti akuchita nsanje ya Mulungu pa anthuwa. Akuti anawapalira akhristu aku Akorinto mwamuna mmodzi amene ali Yesu, kuti akalangize iwo, akuti akulangiza iwo ngati namwali woyera mtima mwandani mwa Khristu Yesu. So tikambakamba za namwali m'Bible tikamba za anthu amene ali akhristu. Ndikhulupirira pakumveka. So namwali ndi Khristu amene
wapalidwa ngati kuti ubwenzi kuti akakwatana ndani ndi Yesu Khristu. So namwali tikamona m'Bible zikuyimira Khristu. Kwa Korinto Paulo akozera ineyo ndinakuyikani namwali kuti musakakhale ngati kuti mukumvera uthenga wina. Mukamvera uthenga wina nditi mukhulupiranso Yesu wina. Ngati mukhulupirira Yesu wina nditi mukhulupiranso zinthu zobalika mulandiranso mzimu wina wachilendo. So tikamaona za namwali akuyimira Khristu amene wapalidwa ubwenzi kwa ndani? Kwa Yesu Khristu. So namwali ndi anthu amene ali opembedza amene apalidwa ubwenzi kwa ndani? Kwa Yesu Khristu. Angakhale kumapita nthawi Muso 14 verse 3 ndi mpaka 5 ati bwanji? Ndipo ayimba ngati nyimbo yatsopano ku mpando waufumu ndi pamaso pa zamoyo zinayi ndi akulu, ndipo palibe munthu anafunsa kufunsa nyimboyo, koma zikwi zanamphamvu makumi anayi okwizira kuchokera kudziko. Iwo ndiwo sadayisala pamodzi ndi akazi, pakuti ali anamwali. Iwo ndiwo amene atsata mwana wankhosa kulikonse amupata. Iwowa anagulidwa mwa anthu kupanso zowunduluka kwa Mulungu ndi kwa mwana wankhosa. Verse 5. Ndipo mkamwa mwawo inatsitsidwa bodza ali opanda chilema. So tikamona za gulu la kumapita nthawi Akhristu amene azayima nji akuti iwo sanadesere pamodzi ndi akazi. Tikamakamba za akazi tikamba za Babeloni ndi ana ake, ziphunzitso zaboza zimene zidazadze kwa mipingo imene izagonjere Mark of the Beast, right? So leo sanadesere ndi ziphunzitso za mipingo imene sanadesere ndi akazi, right? Koma pakuti iwo ali yani anamwali. So tikamakamba za anamwali tikamba za anthu amene aziphatika okha kwa ndani? Kwa Yesu Khristu. So anamwali zokamba za iwo amene akuziphatika okha kwa Yesu Khristu. So akamakamba za ufumu wa Mulungu akufaniza ngati anamwali 10, right? Akukamba zotero tikamaona mpingo wa Mulungu panopa Akhristu wonse. Now ngati mwakhala mutisatira palibepo zoti denomination ine mpingo wa Mulungu ayi. Ngati mwakhala mutisatira ndikuona kuchoka amene Bible ikufotokozera, right? Sinofuna ndilowe musalaba. Tikamaka za mpingo wa Mulungu tikamba za Akhristu wonse amene azazidanizi mwa Mulungu, right? Komano tikuona ndo pakati pa gulu la anthu a Mulungu palinso nasongole. Mwanjira palinso anthu ena amene alibe mzimu wa ndani wa Mulungu. So akunena kuti ufumu wa Mulungu uli ngati anamwali ngati anamwali 10. Mwanjira ena 10 completeness, gulu lonse limene limazitcha Akhristu pa dziko lapansi akulimka mu gulu limodzi. So ufumu wake uli ngati yani anamwali 10. Koma chilipo chimene chikuwasiyanisa anthuwa half, okay? Sichinanena half. Ena anena 5 koma tona ena ndo anzere ena ndo dani ndo opusa, okay? So tona kuti chimene chikuwasiyanisa anamwali wa ndi chiyani, okay? Chikuwasiyanisa anamwali 10 wa ndi chinthu chimodzi chokha. Matthew chapter 3 25 verse 3 ndi 4 ati bwanji? Pakuti opusawo mmene anatenga nyali zawo sanazitengeranso mafuta, koma anzeruwo anatenga mafuta nsupa zawo pamodzi ndi nyali zawo. So anzeru anatenga supa zawo, musupamo anayika musiyana mafuta. Kalekale kumayi kuno I think enano munayi musana bade mano kalekale kumakhala zinyali zina zake ndi zimakhala ndi kansaluko umakayika mula nyalimo, right? Ndi mmakhala parafini mu nyalimo ndo kayasa kansaluko kumambako kamakoka parafini ndi kamayaka usiku wonse, right? So akutali ni nyali super, right? So super zimayenda ni mafuta. So mafuta akharatha amene momwe ndeli wesi nyali yayo atani yazima. So akuti half nyali zawo zini yani mafuta, half nyali zibe yani zibe mafuta. Koma osowa ndi yani anamwali. Mwanjinana ndi anthu amene usewa akuziphatika okha kwa ndani? Kwa Yesu Khristu. Osowa kuvala zina akandani la Yesu Khristu. So tiye ntioneni chimene chikuwasiyanisa anthuwa. Chikuwasiyanisa anthuwa si zimene akunena ayi. Chikuwasiyanisa anthuwa ndi mafuta amene akutenga anthuwa. Tiye ntioneni pa Zechariah 24 verse 6 akuti bwana mwerenga yapasiyo. Verse 6. Pamenepo anayankha nanena kwa ine,
ndikuti awa ndi mawu a Yehova kwa Zerubabeli, ndi khamu la nkhondo ayi, ndi mphamvu ayi, koma ndi mzimu wanga, ati Yehova wamakamu. Yeah, foni yako izi kaya ndi phisi uzika pamenepo unawerenga bwino si unadukeduke. Alright, so tikaleka Zekaria 4:6 ati mafuta amene ukwaonawo ati ndi mawu andati a Ambuye kwa Zerubabeli, kalonga wa Yuda, onena kuti osati ndi mphamvu ndi nkhondo, koma mwa mzimu umene mafuta ali chizindikiro. So tikamakamba za mafuta, Zekaria 4:6 mowerenga Amplified Version, mafuta amayimira yani mzimu. So tikuona nawo tino tikamakamba za fanizana anamwali 10 tikunena kuti no pali ena amene akuzitcha okhala anamwali 10 koma alibe mzimu andani wa Mulungu. So ndi akhristu amene akuzinena no ife timaziwa choonadi. Mukamba za righteous by faith, ife ndi timakhulupirira righteous by faith. Mukamba za sabata, ife timasunga sabata, right? Mukamba za ubatizo, ife timabatiza ndithu ubatizo womiza, right? Akukhala ndithu ndi super, right? Akukamba choonadi ndithu mawu Mulungu ndi ali nawo, koma chimene alibe ndiwo mafuta, alibe mzimu wa Mulungu, alibe kulumikizana ndi Mulungu kwa pawokha. Athabwera pakati pa anthu a Mulungu ndikuyankhula monga anthu a Mulungu amayankhulira asogoleri, right? Koma anthu awa chiwapangisa akhale opusa, sizoti choonadi alibe, ali nacho. Sizoti pakati pa anthu a Mulungu sapezeka, amapezeka, koma chimene alibe ndi chani? Mafuta. So chimenecho ndi njira chikulu kwambiri, kupanda kukhala ndi mzimu wa Mulungu nditi tili chabe. Chimene chiwapangisa anamwali akhale opusa alibe chani? Alibe mzimu wa Mulungu. So tione ndi kunati no mafuta amayimira kati ndipo mafuta amagwira ntchito yotani mu pangano yakale. Mutowerenga 1 Masamuel chapter 6 verse 2 mpaka 13. 1 Samuel chapter 16 verse 12. Ndipo anatumiza munthu nabwera naye. Tsono iye anali wofiirira ndi wankhope yokongola ndi maonekedwe okoma. Ndipo Yehova anati, nyamuka umutole pakuti ndi ameneyo. Pamenepo Samueli anatenga nyanga ya mafuta nadzoza pakati pa abale ake, ndipo mzimu wa Yehova unalimbika pa Davide kuyambira tsiku lomwelo. Ndipo Samueli ananyamuka. Yeah, so Samuel ananyamuka nanka ku Rama, David anatumikira Sauli. So tionana utino akuti atamzuza mafuta David ati zinachitika njani? Mzimu wa Yehova unalimbika pa ndani? Pa David. So tikamaona nkhani ya mafuta, atazozedwa David ndi mafuta, mzimu wa Mulungu unayamba kukhala pa ndani? Pa iye. Komano tikaona verse 14 tionati mzimu wa Mulungu unachoka pa ndani? Pa Sauli. Sauli anazozedwa ngati mfumu, right? So kupanga chakale akazoza ndi mafuta amazoza magulu anthu awiri, right? Ine mafuta amagwira ntchito zinthu zambiri, komano tingofuna kuti magawo anthu awiri amene amazozedwa. 1 mfumu, 2 amakhala wansembe. Okay, so mfumu imazozedwa, wansembe samakhala utani uzozedwa kuti chani? Mzimu wa Mulungu akhale kumsogoza iye. Mutiyema Exodus 40 verse 9 ati bwanji? Pamenepo ukatenge mafuta odzoza ndi kudzoza nawo kachisi ndi zonse zili mmwemo ndi kumpatula ndi zipangizo zake zonse, ndipo wadzakhala ukapeza. Yeah, so anamuza kuti uzoze chani? Mafuta akazoze kachisi zonse zikakhale zopatulika. Komanso chachikulu tikaona tona tino is Masalmo 103 paja makamba tino ananzoza ndani? I think says ndi 133 paja makamba ananzoza ndani? Mutu wa Aaron, ndipo mafuta anabwera mpaka kumkawa, right? So tikamaona za kuzoza even zipangizo zonse za mukachisi anazizoza ndi chani? Ndi mafuta. Aaron naye anadani anazozedwa. Muna ningo ipanga kuti ningo ipeza
ali pali Bible kapena tangobwera. Yeah, ndi Masalimo 133 ningowerenga ineyo. Okay, so Masalimo 133 verse 1 mpaka na 3 akuti onani nkokoma ndi kokondweretsa ndithu kuti abale akhale pamodzi, ndiko ngati mafuta a mtengo wake pamutu akusindikira ku ndevu, inde ku ndevu za Aaroni akutsika ku mkawo wa zovala zake. So Masalimo 133 akusonyeza no Aaroni anazozedwa, so wansembe amazozedwa kumaso ajani mfumu. Okay, so tikamaona mafuta amene wawa 1 Yohane 2 verse 7 akuti chani? Ndipo inu kuzoza kumene munalandira kuchokera kwa iye kukhala mwa inu, ndipo simusowa kuti wina akuphunzitseni, koma monga kuzoza kwake kukuphunzitsani zinthu zonse, ndipo kuli kuona sikuliposa ayi, ndipo monga kudaphunzitsa inu mukhale mwa ine. Yeah, so tikamakamba za kuzoza tokamba za mzimu. Yesu anawuzana no koma nkhosa akazadza azakuphunzitsani zonse. So apa kwamba tikuzoza kuphunzitsani za zinthu yani zinthu zonse. So tikamakamba kuzoza kumene amazoza wansembe ndi wankulu ansembe ndi mfumu, kuzoza kumene kukumaza imbiri aonatu inu ndi ineyo pamene tabadwa maso pano tikuzozedwanso ndi mzimu wake wa Khristu Yesu kuti tikakhale mbali imodzi ya ufumu wake. Now ife ngati tili a mfumu wake ndete ndife yani mafumu pamodzi ndi right. 2 ndete ndifenso ansembe mwanjirena ndife anthu amene tikuyimirira pakati pa Mulungu ndi anthu anzathu kwakokerayo kwa ndani? Kwa Mulungu. Okay, so ichichi ni njira mtengo wapatali, mafuta akuyimirira yani kuzoza kumene tili nako. Ngati tili ndi kuzoza kumene kuku ndeti ife titha kukwanisa kukaphunzitsanso yani anthu ena. Tikaona 2 chapter 15 verse 3 amakamba tino kwa nthawi ya Israeli akhala opanda Mulungu ona ndi ansembe akuphunzitsa. So iniyo ngati muli ndi mzimu wa Mulungu muzikhala ndi chibaba chokaphunzitsanso anthu ena, chifukwa tikuzoza kuli pakati pa ndani? Pa inuyo. So anamwali 10 akuyimirira anthu amene 1 ena ali ndi mzimu wa Mulungu ena alibe, koma osawa ziphale kokha kuti ndife ayani ndife aka Khristu. Tilengeni chapter 1 verse 5 mpaka 6 atibani. Verse 1 mpaka na 6. So kumveka tatambiraso Chivumbulutso chapter 1 verse 5 mpaka na 6. Verse 5. Ndipo Yesu Khristu mboni yokhulupirikayo, obadwa woyamba wakufa ndi mkulu wa mafumu a dziko lapansi, kwa iye amene atikonda ife natimasula ku machimo athu ndi mwazi wake. Verse 6. Natiyesa ife mfumu tikhale ansembe a Mulungu ndiye Atate wake, kwa iye kukhale ulemerero ndi mphamvu kufikira nthawi za nthawi. Amen. Yeah, so Yesu akutiyesa ife ngati yani ufumu, right? So akamakamba tuno ufumu wakumwamba ulingana na mwali 10. So Yesu akutiyesa ife ngati yani ufumu wake. Mukuona wenepe ati kwa iye kukhale ulemerero ndi mphamvu ya yani nthawi za nthawi. Now Yesu anatiyesa ife tikhale yani ufumu, tikhalenso ansembe andani a Mulungu. Tikaona mchizungu amakamba have made us kings and priests. Alright, so akutiyesa ife tikhale ufumu wake ndi ndife mafumu ndi mfumukazi, komanso ndife ansembe yake kuyitana anthu ena kwa ndani? Kwa iye. Now muone wenepa chapter 5 verse 9 mpaka na 10 ati yani. Verse 9. Ndipo ayimba nyimbo yatsopano ndi kunena, muyenera kulandira bukhulo ndi kumasula zizindikiro zake, chifukwa mwatero ndipo mwagulira Mulungu ndi mwazi wanu anthu a mafuko onse ndi maneredwe onse ndi mitundu yonse. Verse 10. Ndipo mudawayika iwo mfumu ndi ansembe kwa Mulungu wathu, ndipo achita ufumu pa dziko. So ufumu wa Mulungu pa dziko lapansi unakhazikika mwa inuyo ndi ineyo. Mulungu watiyesa ifeyo ufumu ndi yani ndi ansembe kwa Mulungu wathu, ndipo ifeyo tikuchita ufumu pachani pa dziko lapansi. So ndikamakamba zonena kuti no ufumu wakumwamba ulingana na mwali 10. Tikamakamba za ufumu wakumwamba tikukamba iwo amene ali ndi mzimu wake, right?
ngati ine muli ndi mzimu wake ndiyoti 1 mwazozedwa kukhala yani ufumu wake pa dziko lapansi pano. 2 mwazozedwa kuti mukhale wansembe wa Mulungu pachani pa dziko lapansi panopa. Mukaone ntchito za wansembe. Wansembe ndi amene Israeli kachimwa ndi amene amatetezera, right? Inuyo pa banja panupo mumachita motani? Kodi mumapemphera achibale? Kodi mmatha kuwagaira tawerenga ngoni kabuku aka kapena ngowaponyera kavesi amwe taona ndi kavesi aka, right? Kodi kwanuko mumachita motani ndi unsembe wanu ku banja kwanuko, right? 2 kodi muuza kuti ineyo muli representative wa ufumu wake wa Mulungu pa dziko lapansi? Ngati mulibe mzimu wake ndoti sindinu ake, right? So izizi Yesu akutiuza ife onatuno pa dziko lapansi pano ndayika anga khale aufumu wanga. Aroma 8:9 akutiuza ife musapyatira ati chani? Koma inu simuli mthupi ayi, koma mu mzimu, ngati mzimu wa Mulungu akhalabe mwa inu. Koma ngati munthu alibe mzimu wa Khristu, sali wake wa Khristu. Ngati mulibe mzimu wake wa Khristu, munthu amazinena nokhala ine ndine wa Khristu, ine born again, right? Ine ndimasata choonadi, koma ngati mulibe mzimu wake wa Khristu simuli wake. Munthu akhala mu denomination imene ikuzicha ka ife ndife otsala kapena ife ndife amboni za Yehova, ife ndife mpingo aposepose akatolika, right? Koma ngati munthu ameneyo alibe mzimu wa Mulungu sali wake. Ndere ameneyo ndi namwali wopusa. Tikuona kusiyana kwake. So anamwali anzeru anatenga mafuta mujani muzolengera zawo. So awa anali ndithu ndi ubale ni Mulungu kuzera mwajani mwa mzimu wake. Pamene opusawa anangokhala mchigulugulu kumaonekera kuti ndithu kunjaku ndi a Khristu, ali ndithu kufotokozera kwa padera kwa choonadi, koma analibe mafuta mkati mwawo. Mwanjira ina tikaona mkati mwa moyo mwawo alibiretu choonadi chokuti mzimu wa Mulungu pakati pa iwo. So pamene dziko lineza kuti dene ndima, kupusa kwawo kuzatani kuzaonekera pambalambanda. So tiwerengeso pa Mateyu 25:5 mpaka na 7 tupitirize. Ali bwana. Verse 5. Ndipo pamene mkwati anachedwa, onsewo anawodzera nagona tulo. Koma pakati pa usiku panali kufuwula, onani mkwati, tulukani kukakumana naye. Verse 7. Pomwepo anauka anamwali amenewa. Temunde muyankhe amene anawodzera ndi anamwali opusa kapena anzira? Anawodzera ndani? Ndifuna mundiyankhe. Onse sinza tino anamwali amene ali ndi mzimu wa Mulungu nawonso anatani anawodzera. Ndikufunsa anu mufuna munthu mugwirizana nazo ife amene ali ndi mzimu wa Mulungu anawodzera nawo? Zikuonesa choncho malingana ndi anawodzera nawo. Okay, so zikuthana zatino munthu uthu amawodzera kumaona ndi mzimu wa Mulungu. Enes, I think you had a comment. I have already read the verse here. Okay. Brother AC, I think you had a comment. You can also unmute Nganko. Mbele ndikuonera ineyo onse even if uli ndi mzimu wa Mulungu koza kuwodzera. That was. Ndiye kuti kuwodzera kumene kuku sikukutanthauza machimo yayi. Ndikhulupirira atagwirizana newe. Kuwodzera kuku sikukutanthauza machimo. Chimene chichitika ndichi. Timvesese kuti no kukhala m'maso ndi chani, kuwodzera ndi chani. Tiona kuti zikutanthauza ndi chani, right? Chichitika apa ndi chichi. Ndiye tiona mavesi, okay? Chimene chinapangitsa anthu osazuke ndi chani? Chifukwa osati anawodzera.
Tatowerengeni pa Zephaniah chapter 1 verse 14 mpaka 15. Zephaniah 1 verse 15. Yeah. Tsiku lalikulu la Yehova lili pafupi lifulumira kunja. Mawu a tsiku la Yehova, munthu wamphamvu adzalirapo mowawa mtima. Tsikulo ndi tsiku la mkwiyo, tsiku la nsauko ndi lopsinja, tsiku la bwinja ndi chipasuko, tsiku la mdima ndi la chisikira, tsiku la mitambo ndi kudabwira. Athokozo. So mafuna nelanji tichi izi zinazifotokoza tikamakamba za tsiku la Ambuye, tsiku la Yehova. Mukaone ma videos Ambuye momwe tinkakamba za tsiku la Yehova. Yohana anali mu masomphenya pa tsiku la ndani la Yehova, right? Tsiku la Ambuye. Tikamanga za tsiku la Ambuye sitikamba za kubwera kwa Yesu ayi. Komano tsiku la Ambuye tikamaona mu ulosi. Tikamakamba za tsiku la Ambuye ndi nthawi imene Mulungu azazionesera kotheratu mu zinthu za anthu. Pano anthu amatatuka naye Mulungu ali kuti ngati alipo andiwotche, ngati alipo mphezi ndigwe, right? Mulungu sapanga kanthu. Komano pa nthawi Mulungu azazionesera yekha. So tsiku la Yehova, and of course titanati si tsiku lekhala limene sakubwera, komano ndi zinthu zonse zimene zikulumikizana ndi kubweranso andani kwa Yesu Khristu. So tikamanga za tsiku la Yehova ndi nthawi imene Yehova azazionesa yekha mabaderadera mu ntchito za anthu. So zonsezi tikamana buku la Chivumbulutso ndi tsiku la Yehova. Zonse zimene zidakambidwa amene mujamo ndi zinthu zolumikizana kwambiri ndi kubweranso kwa ndani kwa Yesu Khristu. So apa akamba tino tsiku lalikulu la Yehova lili chani lipafupi. Lili pafupi lifulumira kudza ndi mumva apa mawu a tsiku la Yehova. Alright? So chimene chinazunsa anthu aja ndi kufuula pakati pa chani pa usiku. Now ngati mukuza chinayese cha pakati pa usiku ati ndi nthawi imene mwakhaso mdima kwambiri ndi mawando yani kuyambira 12 koloko mpaka cham'ma 3 pakati pa usiku nthawi imene nthawi yokuti kumakhala kwada usati masewera. So mawa usanadze chizachitika nchani Yesu asanabwere. Chifukwa tikamakamba za Yesu Malaki chapter 4 amakamba zino pamenepo ati dzuwa la chilungamo, dzuwa ari kudza kwa Yesu, dzuwa la chilungamo. So Yesu asanadze, mawu asanadze, tufunika zaduse nthawi ya mdima. So nthawi ya mdima imene ari pazakhala kufuula pakati pa usiku. Now mafuna nena chinthu ichi. Normally ngati suli mwana wa school kapena suli busy kapena suli ni business pakati pa usiku anthu amakhala akugona kapena amakhala ali maso nthawi zambiri amakhala kutani anthu pakati pa usiku ndi funso mausana pakati pa usiku anthu amakhala kutani amagona akugona. Yes, amakhala anthu akutani akuwodzera tinozenepe. So pakati pa usiku anthu amakhala akugona, amakhala anthu atani akuwodzera. So muulosi pakati pa usiku zikuthandiza nawo kuti anthu sakudziwa chimene chochitika. Ndingafotokoze nthawi ija kunali COVID, nthawi ya coronavirus aliyense anazuka amwene even anthu tisapemphera alisanati chinthu chisindikira bwino anthu anafotokoza mbiri machechi munamba kuzaza choncha anthu kuchechi atamene nazo ntchito anambopita ku chani chalichi aliyense atani wazuka. Koma nthawi imene yakhangati yadusa aliyense atani wabwerera mbuyo. Chimene ndingakuwuza ninjo kuti chani tikamakamba za kufuula pakati pa usiku sikubwera si tsiku limene sakubwera ayi ndi chinthu chimene chizatipase signal kuti Yesu akutani akubwera. Ndi tsiku liti la muulosi ndifuna mundiuze ndi tsiku liti la muulosi imene litawuze anthu onse ndi kuwazunsa kuti ati makosana Yesu akubwera ndi tsiku litiro. Mutakwesere kuyamba ndimanena kuti apapa tikamaona ati kufuulako ndi kufuula kwa tsiku la Yehova. So ndimanena kuti no tsiku muulosi limatha kufuula. Okay, ndimanena kuti kufuula kwa pakati pa usiku kumene kunazunsa anthu ndi tsiku lake litiro lidzazunsa anthu kuti mkwatibwa akubwera. Ndi tsiku liti limene lidzawuza anthu kuti makosana Yesu akutani akubwera ndipo aliyense azazuka. Ndi tsiku lake litiro.
kodi za nthawi ndi tsiku lobwera Yesu Khristu ikhomati palibe amene akudziwa. Okay, mwina funso simunandive akuti anamwali onse 10 anagona ndikuphera tinozwa kusane. I think entire basement. Yeah, I think Mariva yanko. So tsiku limene apart from bwera kwa Yesu pali matsiku angapo Yesu akubwera. Okay, so ali pakati pa usiku anabwera kufuula, ndiye taona kuti kufuula kumene kuku ndi kufuula kwa tsiku, right? Pakati pa usiku pazabwera mfulu imene zauza anthu makosana Yesu akutani akubwera kapena nkabira kutani akubwera. So ndi chinthu chimodzi chimene Mulungu anayika mu nthawi kuti no chikazati chachitika chizatiuza ife tonse makosana Yesu akutani akubwera mu nthawi yathu, sitikalambanso mpaka kuchoka pa dziko lapansi pano Yesu asanabwere. Chinthu chimene ndiye lemba la chani la chirombo. So lemba la chirombo likazayikidwa aliyense pa dziko lapansi azatani azadzuka, akhristu onse azadzuka pamodzi fana aliyense azazindikira lemba la chirombo chani ndiyo. So aliyense adzauka pa nthawi ya lemba la chirombo. So kufuula ndi lemba la chirombo. Ningokuonesana pang'ono kuti no pakati pa usiku tikamaona pakati pa usiku midnight cry, kufuula kwa pakati pa usiku ndi kufuula kwa tsiku la Ambuye. So tsiku limene lili ndi tsiku limene lizaza mwazizizi, zobisika zimene zimabisika zese zabwera yani pambalambanda. So tsiku limene lili tsiku bwera kwa Yesu ayi, koma tsiku limene ndikufuula kumene kukutunzanso ifeyo kunena kuti Yesu akutani akubwera. Ndikumene paveke patino ati kufuulako kunena tino dzukani kwati bwera kutani akubwera. So kufuulako sikukhala kuti Yesu akubwera nthawi imene ayi, koma kufuulako kakhale chinthu china chimene chikutunza ife Yesu akutani akubwera. So ili ndi ola la tsiku la lemba la chani la chirombo, right? So chikhupi chimene timachinena chizakhala chitani kuyezedwa ndi kufuula umene kuku. So ndi line imene izagawane pakati pa genuine na anthu amene ali fake. Kugawikana kuzachitika chifukwa chani chakufuula kwa tsikuli. So pamene anthu akuuka kutulo zikutanthauza yani mutenge pa Roma chapter 13 verse 11 ndi 12. Ndipo kudziwa inyengo kuti tsopano ndiyo nthawi yabwino yakufa kutulo, pakuti tsopano chipulumutso chathu chili pafupi koposa pamene tinayamba kukhulupirira. Verse usiku wapita ndi dzuwa layandikira, chifukwa chake tigule ntchito za mdima, tivale chamuna chakuwunika. So nemumve atipodziwa inu chani nyengo. So pakali pano pa makosana ineyo ndakhala ndipanga study kwambiri buku la Chipulumutso ndi Daniel. Ndakhala ndipanga study I think kwambira 2009 that time I think 2008 2007 na khala ningoti moyanga wose I've been studying the book of Revelation Daniel kwambira nthawi imene tinali ku Lisa Church I think. Anyways, muzambiri yanga I think amene munaona that testimony of mine namba khala panga study, then kena kuna zakhala Pentecost na khala panga study achina rapture chanchani, right? Even up to the time when I was in Adventism mapanga study, even panova we're still studying this book, right? Chimene ndingakuzeni ndi ichi, chimene ndingakuzeni ndi ichi, aliyese amene apanga study maulosa wawa kani mapente and the seventh day and aliyese ali ndi a certain understanding ya zimene zikudza kumapita nthawi, right? If also I think tifunika tipange study ndikuvesa how zinthu zita malizike and ndithu takhala topanga study. Chimene ndingakuzeni ndi ichi iniyo ndi ichi, nthawi ya coronavirus itabwera anthu ena amanati lemba la chirombo ndi chimene chichi komana akuluakulu anthu sanauke mwathunthu. Pandipesa ena ndithu anatutumuka, ena anagulisa katundu awo onse kunyamuka mapita kukakhala ndeti outside mzinda chani anthu ndithu anauka. Komano chimene ndikukuwuzani ndi chichi, lemba la chirombo likayikidwa aliyense auka, aliyense.
chifukwa tuno ndi chinthu cha mulo. So lemba la chilombo kuti layikidwa ku America, lemba la chilombo lamba kuyikidwanso ku Europe, lamba kukakamizidwa ku Africa chifukwa cha ife ndife anthu opemphapempha. Zimene zingakuchitika aliyense adzadziwa chani nyengo kuti makosana tsopano nthawi yabwino yakuka kutola tani yadza, pakuti tsopano chipulumutso chathu chili pafupi kuposa pamene tinayamba kukhulupirira. Pamene popo aliyense auka, kandi mwana wa skulu wa college, kandi munthu amene akupanga masters, kandi munthu amene afuna akwatire, kandi mnyamata amene ali ku secondary, kandi msungwana ali ku primary, aliyense adzauka pati pamenepo. Anthu azazati usiku atani wapita, dzuwa latani layandikira, tivale chamuna cha mdima. Pamenepo aliyense adzauka. Chifukwa chani? Nthawi yalesa utani akuiziwa. Sizidzakhalanso zomopsezana, iye makosana musiye skulu, musiye ntchito. Ayi, sipazafunika kulalikirana kuti muchite chani. Alisazalesa utani akubwera. Now if Yesu akubwera mu nthawi yako, pazakhalanso kuzengereza, pazakhalanso kumachita kuita na makosana tindi nthawi ya kusala chakudya titiye ndisale makosana group tijoine ya ma prayers. Sipazakhalanso zimenezo. Aliyense azakhala wauka kuti makosana nthawi nditi nthawi imeneyi. Noma nthawi ya corona ine ndimalandira mafoni kwa anthu oti zipemphera anaibe nazo ntchito, right? Amweni apa ndi zaujenizi akuti tikatemera tilandire makhadi koma zimene asogwe titakulandira sizijazi mukuona. Ndithakuza nyonje nthawi ya lemba la chilombo zakhaso chimozimozi. Anthena zakhala kuti no akuona ndi chinthu chija koma anakuzengereza komano asogolere apapa ndeti panga bwanji uzora amene ndinamoyo rani ukusa. Chifara nakale 1 Yohane chapter 2 verse 27 imene atuzana kuti ngati muli ndi kudzoza kuli pa inu simufunika wina kuti akuphunzitseni. Anamwali khumi osazana azauka, wopusa azamba kufunsa mafuta kwa azinzawo kuti asogolere ndeti pange bwanji. Akufuna kuzoza kuja chifukwa kuzoza nomene kumaphunzitsa nzoti muchite, kuzoza nomene kumakusogoza ni moyo wanu tsiku ndi tsiku. So akufuna choti achite anthu azakhala kufunsa kwa azinzawo kuti asogolere ndeti panga bwanji. Alibe mafuta awa kwatsala kwa iwo ndikuvumbulutsiratu kotheratu kwa chimeneyo ali. Aliyense masaka zakhala seguka. Ani ngati Yesu akubwera mu nthawi yako, iwe uliko kupanga masters, iwe uli pa college, iwe uli pa school, iwe uli pa ntchito, muzachite zitike nchani koseko ndi kuti kuzabwera zinthu zophinja zonena kuti sungapitirize ntchito yako, sungapitirize school yako, sungapitirize business yako pokhapokha uvomerezane ndi lemba la chani la chilombo. Pa nthawi imeneyo anthu aka Mulungu ndiye azakhala adulidwa pa dziko lapansi. Ndoti ngati uli mwana wa skulu usankhe pakati pa skulu ndi Yesu. Ngati uli pa business usankhe pakati pa business ndi Yesu. Ngati uli pa ntchito usankhe pakati pa ntchito ndi Yesu. Pamenepo anamwali khumi azatana azaziwika. Anamwali opusa azatana azaziwika pati pamenepo. Nthawi ya corona muza panali anthu angapo anapanga ndithu makhadi a fake osakatemera koma makhadi a fake. Ndikuphera nthawi imeneyi pazakhalanso anthu ndipo nthawi ya Chiroma Caesar kuti agwire akhristu anayika lamulo lokuti iwe sungapite ku msika pokhapokha ukhale ndi khadi. Ndiyo mafunika upite ku kachisi ukanena no Kaisara ndi Ambuye kapena Caesar is Lord. Ukanena chimene chocho amapasa khadi. Ndi akhristu amene no Ambuye ndiye ndani? Yesu yekha. Akhristu samalola kunena zimenezi. Namapeza akhristu aibe makhadi amagwidwa ndi kumaphedwa namakhala othawa, right? Akhristu anafika kuti anakumba ndithu pasi pa Chiroma pa Roma paja anakumba pasi ndipo amankumana pasi samabweranso kutunda amakuma pasi zaoja mapasana pasi kumakhala zaka ndithu amati makhata khums. Kumapompo panayinso akhristu ena amene ati no makosana tifuna tilalike uthenga ifeyo tizikapita umene kukanena tuno Caesar is Lord. Ndiye mafunika wiki by wiki kuzikanena. Ndiyo amakhala Kristu amakhala nditi makhadi timene toto. Kumala yajani
ali akhristu anamwali otani opusa. So munthu achilemba achilombo pazakhala akhristu ena amene zinalama kusana noti ufuna tena tilalike under one pretext or another azakhala kugonjera kuti chimene chichi no ineyo ndikamaliza skulu ndeti ndikhala ndalama ndithandiza sinchira Mulungu abusiness ndifuna ndikupitiriza ndithandiza nchira Mulungu no skulu iyi inthandiza tuno ndikhale ndi ma qualifications ndithandiza amene anamwali otani opusa. Pama nthawi imweyo pazakhala anamwali ochenjera mzimu wa Mulungu linkalekale mwa iwowo ali ndi kuzoza safunika wina awauze iyayi ali ndi mzimu wa Mulungu ali ndi kuzoza konse ali ndi mafuta chimene zasiyanise anthu ndi kukhala ndi kuzoza. Paja opusa anamva mawu osawachita anzera anamva mawu ndi wanda wachita chimene chikupangisana akuthandiza legalism ndawerenga ndichite no akuthandiza no anthu ali ndi mzimu wa Mulungu akulandira instructions zonse zimene sakuwauza ndipo akuzichita. Magulu anthu awiriwa azakhala awiri osakuma ali mu Chikhristu opusa azaonekeratu anzeru azaonekeratu chimene zasiyanisa anthu awiriwa ndi kukhala kwa mzimu mwa iwo. Kufuula kwa tsiku kuzapangisana anthu osaziwe nyengo ni nthawi anthu osazawo kukudyana utulo ndizindaya makosana nawe charani yandikira chizangonesera chimene chili nkati mwa anthu. So anakamba zona tuno kufuula kutatani kutadza sizachitike nchana ina anamba kufunsa anthu mutigere mafuta anu ndana akhala atapena kwa iye amene akutani akugulisa. Ndithakuza nenoto nthawi ya COVID kunandichemera mafoto mwene bandira ina amwene opya mafona amwene ine mwana wa misunderstanding right mwana wanda euda ndafunsa ine nziyankha kuti chani uyu timalalira naye limodzi andifunsa ine kuti naye saubalira nazo right kuzoza. Chimbuzo 3 verse 18 kuti chani ndikulangiza ugule kwene golide woyengeka mmoto kuti ukakhale wachuma ndi zovala zoyera kuti ukaziveke ndikuti manyazi a usiwa wako asaoneke ndi mankhwala opaka m'maso mwako kuti ukaone. So tikaona bwinobwino experience ya mafuta titayipeza lero lomwe ulere kwa Yesu Khristu apa kuti ubwere kwa ine ndikupase mafuta kuti maso ako kaone ndikupase golide woyengeka mmoto ndikupase zovala kuti usiwa wako usaoneke. So experience yonse amene akugulisa ni nani? Ndi Yesu Khristu. Akutipasa ife kwa ulere leloli ngati silidza kwa Yesu Khristu ndikukhala mwa iye silingathe kutenga experience kwa munthu wina. Okay, so yachikulu chimene anthu aramba pempha kwanzana tapitana kwa amene akutani agulisa mafuta asangati kwanire ifeyo ni nani? Ndi inuyo. Kwa munthu amene ali pa skulu kwa munthu amene azakhale tino ali muchani kale mubanja kazuzatani right aliyese Mulungu azakhala mwayankhula iye mwanjira yapadera sipazakhala udalira kuti asugwere titiwange bwanji wina ali South Africa wina ali Mozambique wina ali India aliyese Mulungu azachita naye mwanzeru sipazakhala asugwere ndine wange bwanji. And actually ntakuzana nawo tuno pa nthawi imene chifati sizakwanisa kugula ndi kugulisa ma online platforms garaza khalira rani out. Okay, ngati niwo Mulungu susana ndi lemba la chilomo ndati simungathe kukumanaso kuti mu building ngati mudalira challenge leza nkhala tuno kungokumana mwa seri koma even ma meeting ngati amene azakhala tuno nzovuta kuti mukumana chifati pazakhalanso achinyengo mompo makuperekani. So ni nthawi yokuti alalisa zakhale yani ndi ulumizana kwake kwa iye khani nani ni mzimu wa Mulungu. Okay, Mateyu 25:7 mpaka 10 arubani. Pomwepo anauka anamwali onse yandiyenso Mateyu 25:7 pomwepo anauka anamwali onse amenewo nakonza nyali zawo ndipo opusa anali kwa ochenjera tipasenipo ena amafuta anu chifukwa nyali zathu zili kuzima koma ochenjera anayankha nati kapena sangakwanire ife makamaka mukani kokuza malonda
ukazigulire zinoka. Ndipo pamene iwo anali kumuka kwakula kwadanafika. So awa wari akunyamuka wari akagule nthawi imwe mkwati katatu wafika. So tikamaona ati mkwati anafika kenako chiseko chinasekera. Okay, ndikufuna mungu ndiwerengera mali yangu. Yeah, tawerengeni Mateyu chapter 25 verse 11. Mungu werenga verse 11 yoka. Koma pambuyo pake anazonso anamwelekera nawo nati, mbuye mutitsegulire ife. Yeah, so kwati atafika chiseko chinatsekera. Ndikhulupirira mwamva pamenepa. Kwati wangofika chiseko chasekera iwo akupita kukagula. So chimodzimodzi chinachitika nthawi ya corona ali sanazuka anthu anayamba kusakasaka kutani panopa. Yohane 10 verse 1 mpaka na 3. Chiseko ndi chani? Chiseko chimene chasekera ndi chiseko ndi chani? Towerenga nene. Indetu ndinena ndi iyo salowa nkhola ya nkhosa pakhomo, koma abwerera kwina iye ndi wakuba ndi wolanda. Koma iye wokulowera pakhomo ndiye m'busa wa nkhosa. Iyeyo wa pakhomo azitsekulira ndi nkhosa zimva mawu ake, ndipo ayitana nkhosa za iye yekha mayina awo nazitsogolera kunja. Chiseko ndi Yesu Khristu. Kholalo ndi kukhala m'manja mwake mwa Yesu Khristu ndi mwa Atate. Tiona zimenezi. Inuyo ndikufuna ndikuwuzeni mphichi. Khomo losegukiratu ndilo lili mwandani mwa Yesu Khristu. Okay? Pali makhomo atatu amene ndifuna ndifotokoze muphunzirire. Khomo loyamba linatsegukira linalira mukachisi. Tisaliona tuno kuti ukalowe mukachisi umafunika uzere pa khomo limodzi. Khomo linali kumawa ukalowa umakhanga kupita kumadzulo. So ukalowa amene popo umafunika ulowe ndi nkhosa ukapite kwa wansembe aliphe nkhosa. Khomo limeneli 1. 2. Khomo panopa la panopa ndi khomo la chikhulupiriro. Limene loseguka. Limene lasegulika kwa watu onse. Tikalowa khomo limene la chikhulupiriro ndino tikulowa mu chisomo cha Atate ndi cha ndani? Cha Mwana. Ndizionesapo mpano. So khomo lakachisi zimene muzidziwa kale. Right? Khomo lachiwiri limene akamba pa Yesu Khristu ndiye mwini imene ledzera mwa iye kuzera majani mwa chikhulupiriro. So khomo limene tikalowa tikupeza mojani towerenga pamenepo Yohane chapter 10 verse 26 mpaka na 30. Verse 26 mpaka na 30. Koma inu simukhulupirira chifukwa simuli amwe nkhosa zanga. Nkhosa zanga zimva mawu anga, ndipo ine ndizikhulupirira, ndipo zinditsatira. Ndipo ine ndizipatsa moyo wosatha, ndipo sizidzawonongeka ku nthawi yonse, ndipo palibe munthu azikwatira m'dzanja langa. Atate wanga amene anandipatsa izo ali wamkulu ndi onse, ndipo palibe wina angathe kuzikwatira m'dzanja langa. Ine ndi Atate ndisamodzi. So Yesu anapeza kukamba zoti iye ndiye khomwe. Tikadzera mwa iye ndiye tikulowa mudzanja la Atate ndi Mwana. Mudzanja la Atate ndi Mwana palibe amene angati Joseph mudzanja la Yesu. Palibe amene angati Yesu mudzanja la Yesu. So akamba zoti no khola limene talowali Yesu alipasa ya moyo wosatha. Ndinkone nene masosera tona tuno. Mpingo ona okha ndi mboni za Yehova. Amene mpingo ona okha ndi Katolika, mpingo ona ndi ndani? No. The only true church ndi akhristu onse pa dziko lapansi amene ali mzimu wake. Mpingo ona ndi umenewo. Inayi ndi mipingo. Okay, naona kale phuzo imene mbuyo. So tikamaona papa akutuza ife kuti chani. Chimene tikuona apa nchonena kuti choonadi chake nchonena kuti iniyo tsiku la lero mukakhulupirira mukulowa pa khomo la chikhulupiriro. Tikalowa pa khomo la chikhulupiriro pa Yesu Khristu anakamba chani. Muononge kachisi nzamanga 3 days. So kachisi so jamamira Yesu Khristu. Khomo la kachisi ndi Yesu Khristu. Tikulowa mwa iye lero kamalowa kumanga ndisachipendera chopatulika njipatulikisisa, right? Kumene kumapeza ulemerero wa ndani wa Atate. So tikulowa mwa iye tikupezamo iye mwini, tikupezamo nda Atate. Mmene mukupezamo sojani moyo utali moyo wosatha. Ngati mukhulupirira tino
kapena mungasuse lino mpingo wona kaya ndi mipingoyi ni mpingozi omungondiuza umene utati ine ndikalowa ndipeza moyo satha mpingo umene mundiuze ine sindikaloweko koma ndikamakamba za mpingo umene tikalowa utipasa moyo satha kapena khola tikamba za kulowa mwachikhulupiriro kulandira moyo satha umene uli mwa Atate umene akutipatsa ife kudzera mwa Yesu Khristu, right? So moyo umenewu ndikudziwa Atate ni mwana wake, okay? Umene moyo wosatha. So chiseko chinasekedwa zikutuza ifuri yani talona nabayoneba Machitidwe chapter 14 verse 27 ali bwanji. Verse 27. Pamene anafika anasonkhanitsa mpingo anabwereranso zomwe Mulungu anachita nawo kuti anasekulira amitundu pa khomo la chikhulupiriro. Yeah, so awauza anthu akuti makosana Chikhristu anthu alandira yani mzimu amitundu alandira mzimu. So akamba tino kuti iwo alandire mzimu sanalowe pa khomo ngati mene ife tinalowa kudzera mwachani kuti ophunzirawa osewa analota adulida kusunga miyambo ya Mose etc. So iwo amakhulupirira tino khomo loti akafika Mulungu ndiliti lokhala koma zanu amitundu akulowa pa khomo la chani la chikhulupiriro. So anthu anakhulupirira ndithudi Mulungu watsegula khomo lina la chani la chikhulupiriro. So lelolo pali khomo limene lili lotseguka ndilo Yesu Khristu tilowa mwaye kudzera mwachani mwa chikhulupiriro. Tero ingana Kolose 4 verse 3 ati yani ndikutipempherera ifenso pomwepo kuti Mulungu atitsegulire ife pa khomo pa mawu kuti tilankhule chikuchi cha Khristu imenenso likhalira ndende. Yeah, so awuzada mutipempherera kuti Mulungu asegule yani khomo la mawu amafuna tino khomo limene likhayirani lotsegukabe kuti akakanise kukalalika mawuwa madera ena ndi ena kuti anthuwa akamva mawuwa akhala kuti akulowa pa khomo. So khomo limene lotseguka ndi limeneli koma noti kamano ku Philadelphia tinaona nayo kuti no pali khomo lina limene lizaseguka kumapera chani anthu khomo limene ndi liti khomo limene lili tawerenga pa Msalmo 5:8 ati yani Verse 8. Ndidziwa ntchito zako taona ndapasa pamaso pako khomo lotseguka limene munthu sakhoza kutsekapo kuti ilo nayo mphamvu pang'ono ndipo unasunga mawu anga osakana dzina langa. Yeah, so tikaona muno bwino akuti pali khomo lina limene lotani losegula ndipo ena sakhoza kutani kuliseka, okay? Kuti uli nayo mphamvu pang'ono ndipo unasunga mawu anga osakana dzina langa. Mukuona pamene so anamwali 10 adzalowa khomo limene lili. So kulowa khomo limene lili limene lumapita nthawi adzalowanso mwa chikhulupiriro. Khomo limene nditino akukhalo mbali imodzi ngati zipilala mukachisi wake ndoti akukhala anthu amene ali osingizira pa mphumi pawo. Khomo limene lili kumapeto ndipo ndikuti anthu akusingizira pa mphumi anthu amene akukhala zipilala. Anthu amene ndikuti akukhala ndithu anthu amene sangatani sanga chimwese ningopeza pa Chivumbulutso chapter okay ningopeza yani ningopeza okay ningopeza pa Chivumbulutso chapter 3 ndifuna ningopapeza apa kuti ndipawerengeso bwinobwino ndipasani 2 minutes. Okay, so Chivumbulutso chapter 3 verse 8, okay? Okay, all right, so Chivumbulutso chapter 3 verse 8 mukaika verse 9 anano ndipo yeah verse 10 timawerenga verse 10 ndikhupire atuno popeza mwasunga mawu anga woti mupirire ndipo mwaugwira mtima inenso ndidzakupasani nthawi ya mayesero imene idzabwera. Okay, inenso ndidzakupulumutsani nthawi ya mayesero imene idzabwera pa dziko lonse lapansi kuyesa onse okhala pa dziko lapansi. Tikeneka pa verse 10 ipa akutoza funono iye
azatipulumutsa ife ku nthawi imene idzayese yani anthu osokhala yani pa dziko lino lapansi. Tikapa verse 11 atuno, ine ndikubwera msanga, gwiritsa chimene uli nacho kuti wina angakulande chipewa chako cha ufumu. So tikaerenga pa verse 10 ku Philadelphia auna tuno akuti tikalowa khomo limeneli atala zatipulumutsa ife nthawi imene idzayese yani dziko lonse lapansi. So khomo limene linasekedwali ndi khomo limeneli, khomo limene tikuyembekeza kuti tuloweko kuti tikhala anthu osindikizidwa pa mphumi, kuti even memory of sin, memory ya tchimo itani ichoke, kuti tikhala anthu amene sitingabwerese mbuyo kapena kuchimwa. So amene analowa aja ndi anthu amene anali oyembekezera nthawi zonse. Inde akhale anagona samaziwa nthawi imene zinthu zidzachitike, koma amene ndabe ndi nani ndi Mulungu. Nthawi asakudziwa pamene nthawi yadziwika anthuwa angukwanisa nani kulowa pa khomo la Philadelphia. So akhristu onse amene azakhala ndi mzimu wake pa nthawi imene azakhala kulowa yani mu khomo la Philadelphia. Koma iwo amene amangozilinga kuti ife asogolere ife makuti, khomo limene zakhala kwa iwo sangathe kulilowa. Matthew 25 verse 11 mpaka 13 ati yani. Koma pambuyo pake anazonso anamwinjirawo nati, Mbuye musegulire ife. Komatu iye anayankha nati, indetu ndinena kwa inu, sindikudziwani. Verse 13, chifukwa chake dikirani, pakuti simudziwa tsiku lake kapena nthawi yake. Okay, so akunena anabweranso, Ambuye mutisegulire ife ngati nthawi yakolona. Anthu ambiri anayamba kukhala ngati akupemphera, anthu amene amakhala ngati zauzimu afuna ambe kuzikonda chani, mafuta nthawi itapita anabwereranso mmene analili before. Sinza tono anali mantha chabe. So gulu la akhristu ambiri amene iwo zopemphera alibe nazo ntchito zomwe za Mulungu alibe nazo, iwo amangokonda kuti ife bora ife timayimba basi, ife timamuimbira Mulungu basi, iwo amangokonda kuti ife timalalika basi, timalalika, kapena amangokonda kuti iwo bora akubwera pamodzi pakati pa gulu la anthu. Nthawi imeneyi kadzi mantha aja azabweranso, tiyambe kupemphera zakhala tuno chiseko charani chatsika. Sawapanga zinthu zifaya chikhulupiriro, apanga chifaya yani cha mantha. Ndipo muone mawawa, ine ndinena kwa inu sinakudziweni. Mwanjirena anamwali 10 awa ndi anthu amene samamudziwanso ndani Yesu sakuwadziwa. Sonza tuno ndi anthu amene alibe mafuta, amene alibe yani mzimu woyera. Okay, ndi muona akutoza ife tikhale tikudikira chifukwa tisikudziwa yani sikudziwa nthawi. Yohane 17 verse 3 kumudziwa Mulungu ndiye kuti chani. Yohane 17 verse 3 ati yani. Koma moyo wosatha ndi uwu, kuti akadziwe inu Mulungu wona yekha ndi Khristu amene munamutumira. Moyo wosatha ndi kumudziwa. Tikamuona Adamu anamudziwa mkazi wake ndipo anabala ndani Kaini. Anamudziwa mkazi wake anabala Abeli. Anamudziwa mkazi wake ndipo anabala ndani? Anabala ndani? Abeli. Kudziwana ndikudziwana kwa padera. So kwamba head knowledge auziwana intimacy, right? Ngati mene anthu amaziwana mbanja ndokhala ndi ana, right? So moyo wosatha ndi kumudziwa Mulungu wona. Mwanjirena kukhala ndi ubale ndi Mulungu. Ndeto mzimu wa Mulungu kali mwanu, ndeto chipatso chifanira chituluke, chipatso yani cha mzimu woyera. Tawerengeni pa 105 verse 7 mpaka 12 ati yani. What? 105 verse 11 mpaka 12. Okay. Yeah. Ndipo uwu ndi moyo, kuti Mulungu anatipatsa ife moyo wosatha, ndipo moyo umene uli mwa mwana wake Yesu. Iye wakukhala ndi mwana ali nawo moyo, wosakhala ndi mwana wa Mulungu alibe moyo. Yeah, so time frame ya chiseko tikuona na tuno pamene lemba la chilombo ikuyikidwa, right? Pali chiseko china chimene zakhala chosegwidwa. Chiseko chimene chichi ndi chiseko chimene akhristu amene aphalana ndi Mulungu afunika alowe kuti akhale part of Philadelphia, right? Tinaona kale Philadelphia ndi gulu la akhristu amene azapange
the last church on earth. Tinaona kale zimene simfana ndi Yesu amenewe. So lemba la chombo likayikidwa khomo lomalizira a Philadelphia zakhala likusegulidwa. Akhristu onse amene ali mzimu akakhala kusindikiza yani pamphumi. Koma akhristu amene angozitcha okha akhristu koma alibe mzimu wa Mulungu, kwa hiyo khomo lizakhala lotani likutsekedwa. Chifukwa zakhala likutsekedwa chifukwa ine osati chifukwa Mulungu akuti awayi ndatseka koma andifuna ine koma ndatseka, no. Pa nthawi imene munthu amene alibe mzimu wa Mulungu, munthu amene wakhala angokhala Mulungu pakati pa anthu a Mulungu mano alibe mzimu wa Mulungu, khomo lizakhala likutsekedwa chifukwa choti chani, chifukwa chenena kuti nafotokoza lero natuno moyo ukhala ukupitirira amene ulili. Anthu tizakhala timene tili m'masukulu, ena akali ku South Africa, ena akaya kupanga business, ena akaya kupanga ntchito, akugwira ntchito, ena ali ku masters, ena ali ku PhD, ena ali kuchani, right? So moyo ukhala ukupitirira amene ulili. Ena ali pa banja, ena afuna kukwatira, moyo ukhala ukupitirira amene ulili. Lemba la chilombo likayikidwa kacha pazakhala chisankho. Chifukwa ena kuti no, lemba la chilombo likayikidwa nditi iwe sungathe kugula ndi kugulitsa kokhapoka ugwadire kulemba la chani la chilombo ndikuyeye pakumveka. So lemba la chilombo layikidwa ineyo muzatani mulibe mzimu wa Mulungu mutani mugonjera uchinthu chimene chochoka nditi ine kwa ine khomo latani latsekedwa. Koma enawa amene ali ndi mzimu wa Mulungu sizakhala zovuta, azakhala kuti ambuye ndibe mphamvu ndiya chani tonani ngati sindimanga banja lita, ngati sindimanga ntchito ita, ngati sindimanga nji ndi andibida kulichi, ngati sindimanga yonje ambuye ndine wanu mundisogoze. Mzimu wa Mulungu uzagwira anthuwa. Mulungu alonjeza kunena kuti ndifuna mwasunga mawu anga inenso ndizakusungani kuchani kuchisautso chimene chikuza pa dziko lonse. Anthu awa asunga mawu ake motani, mzimu wa Mulungu akhala uli mwakati mwawo, akhala kumvomera iye pa zonse zimene akukamba. Pa nthawi yachisonso iyi Mulungu azaphunzitsa zonse zimene akutani akuyenera kuchita, komanso azalimbikitsa pamenepo ndoti khomo lachatani latsekuka akulowa. Ndoti anthu amene akusindikiza pamphumi, ndoti anthu amene asangatani sangachimwenso ayi, atha kukwanisa kukhala mu nthawi yoti sangathe kugula ndotani ndikugulitsa. Ndoti kali ngati kuli ntchito out, ngati ali masters out, ngati ali business out, ngati ali babanja out, ngati ali mfumu out, maudindo onse ndoti chinechi chonse alibe, achibale awo onse aduka ataya. Osati yawo kupanga zikwataya anthu kuthesa chinechi chonse chikwatuluka iwowo. Pa dziko lapansi akhala kulandira ya lemba la chilombo ndoti wazakhala ali padera, dziko lapansi lataya. Ameneyo akulowa mu Philadelphia, amene akusindikizidwa, ameneyo ndi amene anali mafuta ndipo anamva kufuula alowa. Gulu la namba 2 anamwali opusa, ali pa banja, ali pa skulu, chinense chikuyenda akuona amwe paka banja liti ndizingopemphera kunyumba kumayimba la chilombo nditani ndichita nawo amwe mpaka masters ndimalize panje, amwe mpaka business ndiduke panje ndizipemphera kunyumba. So anthu amene azakhala nawo akulandira lemba la chilombo khomo lijele wadani likwasekedwa. Chifukwa tikamakamba za lemba la chilombo kangochita nawo ndeti iweyo kwa iweyo khomo ladani lasekedwa wankana Mulungu. Ambenesho ndikhupa ndapankha nifusulano chifukwa ndikhala ngati zapangidwa confused pa nkhani ya time frame yosekedwa khomo. Koseko nali limodzi ni masatira wambiri, koma ndatayika kuyambira pomwe maprocess kusekedwa kwa khomo. Chifukwa kumbuyo kumakhala muphunzitsa za zokhuzana ndi the witness, kuti anthu awa azakhalanso kuti akulalikanso uthenga womaliza. So I was confused chifukwa ngati khomo likhala litasekedwa imene akuyimira Khristu nde emu yolalikira mboni ziwiri zakhala chani, chifukwa yokhala ndi anthu alibenso access utalowe pa khomo, ndipo omwe ndimafuta ndipesesa pamenepo. Okay, koma zina ndafuruza zomazivesesa
ndafotokoza pano. Yes, 100%. Okay, so ndinene yonche witnesses maumboni awiri akumapita nthawi ndi gulu la anthu amene lulalika united, ndi gulu la Khristu onse united. So chimene ndingakuze ndi ichi, lemba la chilombo liyakida Mulungu akuyikadala kuti pakhale kugayikana kapale pa tirigu ndi msongole mu Chikhristu mokha, pakhale magulu awiri akuonekeratu. Cholinga kuti gulu ilili la anamwali 10, gulu la tirigoli ngati lalowa pa khomoli ndira kusindikizira akulandira mphamvu. Ndoti pamene gulu la sindikizira lalandira mphamvu la Mzimu Woyera kuti akagonjese kulalika uthenga. Ndotino akhristu awa aliyense akuwaona. Akhristu awa ndetasanduka babulo awa agonjera kulemba la chilombo. Akhristu awa dziko lapansi lakana sangaonenso gulu ndugulisa. Ndikuti awawa akhristu awa amene alandira mphamvu ndi Mzimu Woyera, akhristu awa ndetasanduka nomboni ziwiri. Akhristu awa ndi amene akulalikana ku dziko lapansi, kukayitana na dziko lapansi kuthenga osiriza, kuti anthu amene sanakhale ndi chance yokamva mawu akamve mawu ndi kukhala nawo limodzi pa gulu liti ilili. Pamene awa ndilale ku babulo, awa ndi okhawa amene akulalika uthenga omaliza ku dziko lonse lapansi kukhala ngati mboni kena kuyesa Satana abwere. Asogole mwayankhidwa. Yeah, nayankhidwa tsopano tili limodzi ndazitolera. Yeah, so khomo limene lili sikusekedwa kwa dziko lapansi. Tikamanga kuti khomo linasekedwa sitikukamba za dziko lapansi, tikukamba za mpingo kapena gulu la anthu amene limazitcha okhala Khristu. Okay, so gulu la anthu amene limazitcha okhala ife ndife akhristu ere kumalibe Mzimu wa Mulungu. Chikhristu chonse chagayana pakati. Sitikunati kuzakhala awa ndi mapente asimapente kapena ndi ambonisa tikamba kuti akhristu onse amene ali m'mipingo yosiyanasiyana azagayana pakati. Opusa kuchenjera. Khomo larani ena akhomo lamba kuwasekera, ena akulowa pachani pa khomo. Amene khomo asekera azakhala ndi babulo, amene alowa pa khomo azakhala osungidwa ndi Mzimu wa Mulungu. Awa ndi amene azakhala ngati chida m'manja mwa Mulungu, kulalika uthenga ku dziko lonse lapansi, kulalika kwa anthu kaya Asilamu kaya Atheist kaya Buddhist kaya ndi chani, kulalika uthenga omaliza kuti anthu aka Mulungu atani apulumuke. Right, so ndimene zakhalire kumapita nthawi. Right, now tero ingeni pa 1 Yohane chapter 5 verse 11 mpaka 12. Ndipo uwu mtumboniwa kuti Mulungu anazasafise moyo osatha, ndipo moyo umene uli mwa mwana wake. Iye okukhala ndi mwana alinawo moyo, osakhala ndi mwana wa Mulungu alibe moyo. So Chikhristu chili pamenepo ngati tilibe moyo wa Yesu Khristu. Takomaza ma doctrines onse tazazi zimene tikufotokoza zimano ngati tilibe moyo wa Yesu Khristu ife ndedi tilibe moyo wina uliwonse, tilibe chance. Okay, so akuti pakuti sili kudziwa nthawiyo inde tikudziwa masiku of events ine nthakuyalirani ma events mene zitakhalire kuti chikatha chibwayi chikatha chibwayi chimayenda mpaka mapeto. Right, komano sili kudziwa nthawi yeniyeni imene zinthu zitatani zidayambika kuchitika. Ndikuzoti zikuyandikira komano nthawi yeniyeni sindingathe kunena. Ndipo chifukwa imene chakutuza ife kuti chani nthawi imene Nehemiya ndi Ezra, Zerubbabel ndi Joshua anabwerera ku Israel kuti akamangenso kachisi, anapanga chinthu china. Nehemiya 4 verse 9 akuti chani? Verse 9, koma tinapemphera kwa Mulungu wathu ndipo ayikira olinkhira sana ndi usiku chifukwa cha iwowa. Makosana napanga group, right, ya pemphero. Okay, kukhala pa presentation nzabwino, komano muzacha chabwino choposa kukhala pa presentation ndi chani nthawi ya kupemphera. Right, ndapanga group ya kupemphera, naponya link mu main group ya tija kunena kuti 5 koloko mpaka 5 tizikhala pamenepo tikupemphera. Right, takonzenso tsiku la kusala amene mwajoina group tikuwuzani. Right, anthu anali akubwerera kuti akamangenso kachisi akuti no tinapemphera kwa Mulungu wathu
kuti atitetezere kwa adani. Komanso tinayikaponso anthu otani oyang'anira watchmen, ati aziyang'ana usiku ndi chani ndi usana. Makosana ngati pa gulu la anthu amene sakonda zopemphera ndi gulu la anthu amene akonda kumanga ma studies, kukonda ma studies kwambiri, aziwe kuti zikutani koma makosana nthawi ya pemphero siwaonako olo. Ndi zinthu zoopsa kwambiri pamene anthu angu tikaona chipinda chopatulika timapeza chani nyali kumira yani imakhala ndi mafuta mzimwera, right? Timaona so guwa la zofukiza kumira yani moyo wa pemphero kena kuti mazaona muso chani ngati kumira mamu ngati okhawo sokwanira. Tifuna likheseni ya ufugwala kufukiza funa likheseni nyali anamwali 10 chimene anali nacho anali ndi chani anamwali 10 anali ndi ngati okha amaoneka kuti ife maunded kwanse ife ndifa Kristu ife, right? Koma chimene analibe ndi chani mafuta, ndi chimene china analibe ndi guwa lofukiza opemphera, analibe ubale ndi Mulungu. Tisakhala namwali opusa yayi, tisakhala namwali otani opusa. Silingamangokhala basi study koma kupinzana ndi Mulungu ayi. Ndete tusonda anthu opepera amenewo. Nehemiya akubwerera sauza uno apa kachisi amangidwa amaziwa kuti kachisi amangidwa anayemphera kwa Mulungu, koma china anayika utani uyitanira. Tifuna tikhale anthu opemphera. Ngati singathe kukhala opemphera ndife anamwali opusa ndikale. Tisachitodikira tsiku lotengo ndi kuti ngozira kuti ndife anamwali otani opusa. Taona namenepa akuti yani pa Luka 21 verse 36 Yesu akuti yani koma inu itirani nyengo zonse ndikosera kuti mukalimbike kumoka zonse zimene zitachitika ndiyimire akamaso pa mwana wa Mulungu. makosana dikirani nyengo zonse ndi utani ndi kupemphera. Pebe amene akuzowa nthawi no sindingamafe umongo wopyeza ne makosana nthawi yathe sindibe nthawi panga zimenezo. Actually that is childishness. Kuruzoka zana makosana nthawi yathe kwasazaka zingati that is childishness. Mesi chivumbulusa ndivumbulusa Yesu Kristu tingomuonesa Yesu yekha basi ndipo zonse zigwira mline yake. Chofunika tichite panga study dana ndivumbulusa timuonese Yesu yekha basi. Chimene ndingakuzeni chinthu ndi ichi, tikhale anthu olumikizana ndi Mulungu nthawi zonse kuti tilimbike tikapulumuke zinthu zonse zimene zikuchitika. Actually pali mayesero ndi mayeso mikwingwirima imene timakumana nayo tsiku ndi tsiku lisanadze. Pali nzambiri zimene tikumana nazo even moyo unowo. Kuti tikapulumuke kuzonsezi tilimbikirebe mukupemphera. Kuti tikathe kulimbikisa ena amene afoka mwa abale athu tilimire kupemphera. Sitikukamba za tsiku lokhalo lamene tikukamba za lemba la chilombo. Koma even panopa pali nzambiri zimene tikudusamo azibale athu akudusamo timangoyang'ana. Anzathu akuduza mavuto awo kungoyang'ana. Tifana mwana opusa. Tikhale anthu akupemphera nthawi zonse. Tikhale anthu olimbika mupemphere. Luka 21 verse 28 verse 2 maliza ndi Masalimo 1 talenga naye Luka 21 verse 28 aliya. Koma poyamba kuchitika izi yamukani kukulandirani kufuani omulejezani akuti izi zikamba kuchitika tiyang'ane kuti kumwamba look up. Chifukwa chombo chathu yarani kuyandikira makosana lemba la chombo ikangoti layikidwa. It's the end. China ichonse chizakhaje ikambe perspective. Kandi degree, kandi business, kandi ntchito, kandi banja. Chinese chimene tikuchika pamwamba pa Mulungu chizaonekeratu. Panopa chuma chamala sichikuyenda bwino. So aliyesi panopa chimene akuyang'anira kwambiri ndi yani? Ndi chuma basi. Actually ndi mmene Mulungu anayikira anthu azakhala kugula ndi kuti andikugulisa. Ali sango angana pa chuma basi. Chifukwa yani sizikuyendera.
koma pamene tikuthamangisa zachuma tisayiwale nazo ndani kupemphera. Ndi bwino kuthamangisa zachuma. Actually Paulo anakamba amene sadyesa mkazi wake ndi banja lake ndoyipanso posa asakhulupirira. Ngati ili school limbikirani school mumalize. Hey business tachitani nayo, right? Pabanja samayani banja ndithu. Koma musapange zoti muyiwale nazo ndani Mulungu. Ari pamene mukuona izi zikuyapoyamba zimene izizi welo mukani muyang'ane mwamba uwani mitima yanu. Masalimo 5 verse 1 mpaka 3 ali ya Verse 1. Mverani mawu anga. Masalimo chapter 5 verse 1 mpaka 3. Verse 1. Mverani mawu anga Yehova. Zindikirani kuzindikira kwanga. Tamvetsetsani mawu akufuwula kwanga. Mfumu yanga ndi Mulungu wanga. Pakuti kwa inu ndimadalitsika. Verse 3. Mawa Yehova mudzamva mawu anga. Mawa ndidzakukonzerani lumbiro langa. Ndipo ndikadikira. so tikaona mu chizungu amakatana I will look up and pray. Mukaerenge Luka 21 verse 28 ndi Simon 5 verse 1 mpaka 11. Mukaerenge mu KJV version amatazana mama ine ndza weruka nkhope yanga kumwamba ndizang'ana kwa inu ndikupemphera. So pamene samakamba tuno sizimuyamba kuchitika pempherani chifukwa kuti nthawi yachimuyani yarani yazindikira. Nthawi yamakamba za chinyasa cha kupulumusa. Kwa ife kulisi chinyasa cha kupulumusa. Chinyasa cha kupulumusa ndi lemba la chilombo. Okay? Chinyasa cha kupulumusa ndi lemba la chilombo. So tizaona lemba la chilombo ndi yani, tizawanga studies amene. Kuona chimene ndikufuna ulembisa ndi ichi. Chonde, let's be people of prayer. Tikhale anthu apemphero. Samachita kukana makosana. Machita kukana kuti tipemphere. No, that is kukhala namwali wopusa. Tikhale anthu amene tili ndithu anthu amene tikuyang'anisisa za kubweranso kwandani kwa Yesu. Not only that, moyo wapemphero pawokha ndokwanira kutilimbikitsa ife moyo wathu wauzimu. Chikhala chinthu chapadera sitizita kukhalanso kufunsa kuti asogwe ndifuna ndiphunzitse anthu kubanja kwathu za Yesu ndipanga bwanji. No, sizichita kukhala munthu akakhala akupemphera anthu amaziwa. Anthu amazara akuluyo akulimbikira mupemphero. Anthu amaziwa. So anthu atamakugemula atamata kumano pa nthawi tino akufuna Mulungu akupeza iweyo. Akupeza iweyo. Ine nthawi zambiri anthu amatha kutenga namba yanga ndikapasa anthu ena ake, right? Akukumana ndi zina zake zooneka kuti zofunika pemphero andipeze. Ndawo zati muzayani ndipanga ali pa group. Inu ndine tonse tichiyimike kupemphera. Taphwisa kupemphera. Tizichiyimika nawo mpaka Mulungu amadani amalandisa. Chimene ndingakuzeni nthu anthu akudusa mu zovuta. Even anthu amene amapita kumpingo akudusa mu zovuta. Chifukwa yani ambiri alibe mzimu wa Mulungu. Chimana zole apita umene kuti akakhale pasi akapereka abwereko. Mapemphero kwawo samatani simamveka. Inu ndine tikhala anthu apadera. Tikhale ansembe amene alandira kuzoza. Tiziva chimene Yesu Khristu akutiuza ndi kuchichita. Ngati tilibe experience mene ngati tilibe kuti no maza kodi plan ya Mulungu pamwanga ndi yani. Ngaziwe sikuziza ndeti pali vuto lalikulu. Tikhala anthu amene tikukhalise pamaso pa Mulungu kupemphera ndi kusala chakudya. Ngati ninso munamve ko Mulungu akukusogoza naitha mu mawu ake kapena mu mtima ngati zimene zimakuchitika ndeti pali vuto lalikulu ndeti makutu anasekeka. Ni nthawi yoti tibwererenso kwa Mulungu mukusala ndi kupemphera. Mutha kukhala 1 week kusala chakudya. Makudya mwina zipaso mama masana mazulu. Kapena kuti mazulu ndeti kumamasula. Kapena kusala kudya ndeti 12 koloko. Palibe vuto. Have time. Pangani prioritize kamuzi wa moyo wanu. Mulungu. Musake ni Mulungu pano pa nthawi yakupezeka. Ngati lero sitingapange ndene ndifana mwana wopusa. Tikhale ndithu tizichita kumva kuti no apapa nthawi ndipemphere. Have time to pray. Sinokamba zomwe ngama basi chiblanke chili kuno. Ambuye Mulungu kena wagona wasazuka asagona. No. Igani malo opemphera. Ndazuka mama ndizipemphera. Beside my bed ndika chirak. Ngoda wasano pemphera.
ikani nthawi yapadera. Ngati mazati ine mmamba kusamba ha 5 nditi dzukani 4 koloko pemphere wana nthawi yokonzeka isana wana. Nkhani ndi nthawi yapadera yapanokha osati yabanja panokha ndipemphera. Kenako pabanja 10 to 20 minutes upemphera ndiyokwanira or 30 minutes is more than enough. Koma panokha muzikhala nthawi yopemphera. Ngati zimene sizitichita sitikhala ndi ubale ndi Mulungu. Silimudziwa Mulungu. Kukhala pa presentation anzabwino. Mtima umamva kuti makutentha chani. Kumaona kuti ndi zachabe ngati inuyo panokha simukhala ndi nthawi yopemphera. Ngati zimene sizichitika palibe chimwe tikupanga. Tikhala anthu opemphera. Tikhala anthu amene kupembedza Mulungu mu mzimu ndi choonadi. Choonadi ndi ma realities zoyikika zimene Mulungu watikira inu ndi ineyo. Those are the realities. Zeni zogwirikazo. Ino ziti zigwira bwanji ngati tili mu mzimu. Ngati tilibe mzimu wa Mulungu akwa kusilingapemphere mu choonadi. Mulungu akufuna anthu opemphera mu mzimu ndi yani? Ndi choonadi. Watika ngati mfumu ndi mfumukazi. Watika ngati ansembe. Umano wansembe wanje oti munthu abwera kwa iye ndi vuto basi naye sarangodandaula. Sandikhudzatu. Ndi wansembebe? No. Wansembe wochimwa akabwera kwa iye amuzalako tengani nkhosa. Cheka. Tenga mwazi ukapembedzera. Wansembe amene. Wotino munthu ngomuza kavuto okarakhala kokuno bwanji. Akubwera mupemphera. Amene ndi wansembe. Mfumu ndiye izi. Ndiye kuti iweyo uli ndi mzimu wa mwana wake. Pamene Yesu Khristu anakwera kumwamba anazida ngati mfumu akulamulira moyo wathu komanso nansembe kuti tumike ife kudzera mwa mzimu. Ndio uli ndi mwana, uli ndi moyo wa mwana wake wa Mulungu. Ndiwe mfumu, kene mfumukazi. Right? Ngati zinthu ndito ukuziwa kuti Mulungu ndiye ndani? Atate wako. Kodi ndinudi mwana wa mfumu. Ndinu mwana wa ufumu. Tisiye zibwana tiuke kugona ndi kutulo. Tikhale anthu amene tili anthu apemphera. Osati zida kukokana. Makosana amene angapange devotion leo ndati anthu. Kodi are these people serious? So please, my presentations dabwino koma chinthu chabwino chimene makondesa Mulungu kunyizana ndi iye. Ati message panga ndete tili pa chiopsezo chiopsa. Titakunena mosimbika ndete ndifuna moyo utani ukusa. Kani nthawi kupemphera. Tipemphere. Ambuye patozona padera fa chisomo chimene matipasa. Tikuthokoza kuti matilimbikitsa nthawi zonse ndikuti zuzula pamene Yesu kuchita bwino. Taona ndithu fanizo la namwali 10 tikufunisisa kuti no chisomo chanu chikhale pa ife. Tikufunisisaso kukhala okutumikirani inu mwangati ansembe ndi ufumu wanu. Mukhale ndi ife tonse. Tipemphere mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen.